e introdúcelo en uno de los lados del pétalo. Presiona para que pegue bien. Necesitamos cinta satinada rosa bebé, brocheta, encendedor, pistola para aplicar silicona, tijeras, cinta floral, cinta satinada verde. Toma una pieza con las medidas indicadas. Sellamos los hilos de los bordes. Dobla una punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla y pega la otra punta del mismo lado en el centro. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla y pega la otra punta de ese mismo lado en el centro. En total son 16 pétalos. Los separamos en dos grupos. Al grupo de 11 le haremos un pequeño doblez en el centro de cada pétalo. Aplica silicona en medio del borde y doblar en dos para que pegue y seque bien. Esto permite que la flor se vea más pomponcita. Toma la brocheta y un pétalo del grupo de 5. Aplica silicona en la punta de la brocheta. E introdúcelo en uno de los lados del pétalo. Presiona para que pegue bien. Por la parte satinada, aplica un hilo de silicona. Y enrollar. Termina con la punta hacia arriba. Toma el pétalo 2. Aplicas 3 gotas de silicona y colócalo frente al lugar donde terminó el pétalo 1. El pétalo 3 debe ir al frente del pétalo 2. El pétalo 4 debe ir al frente del pétalo 3. El pétalo 5 debe ir al frente del pétalo 4. Desde el pétalo 6, los pétalos se colocan en espiral.
La parte del centro debe ir donde termina el pétalo anterior. Y así repites hasta acabar con todos los pétalos. Asegúrate que pegue bien para que no se vea espacios huecos. En esta parte de la flor, los pétalos van un poco más abajo. Esto se hace con los últimos 5 pétalos. Así queda por debajo. Terminamos colocando los sépalos. El link del tutorial de estos sépalos lo encuentras en la casilla de descripción. Agregas papel delgado para hacer un pequeño bulto. Y envuelve cinta floral sobre la brocheta.
Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!